kita kontak ta asa ta sok kahululan tage Raja Pardede harus rata kan kasihan ama promosi kami kami takas songon nabi nereng mudo nabi natom marhite pertuani ina nabi na holong yamion disondo hami anak guru dohot berena sida salhukna mangidohon to matta na mertua di bata asa dibudian ni inan na holong yamion yak kapoparanna hami salhukna gabi mamora mersangap dibudian ni ina na holong yamion ala manoktor di son hululan nami Roma hami manoba hululan namion Bama soba tu sahala di hululan